Salmo 48. Jerusalén, ciudad de nos Dios. Señor te grande, digno de alabanza de ciudad de nos Dios. Su cero santo, altura bonita, alegría para inter mundo, cero de Sion, paradero divino, ciudad de gran rey. Dios mes a resultar baluarte dentro de su fortinan. Pa sobra mira, reinan a uni pa sali junto contra je, sobressaltar pa su vista, nan a correba espantar. Temblamento a coenan curpa, maneira ancha de moena parto. Maneira orcão de pariba que te esplendo barco nan de Tarsis. Turlo que nos atende nos mira den ciudad de nosso Senhor de universo, den ciudad de nos Dios. Dios a estabelecer para sempre. Nos a recordar bo favor nan, Dios, pa den de bo tempo. Maneira bo fama, Dios bo alabanza ta llega até na esquina nan de mundo. Lo que ta sali de bo man ta usto. Laga cero de Sion ta contento. E ciudad nan de Juda canta glória de bo decisão nan usto. Cana passa ronde Sion e conta e torre nan coetim. Paga atenção na sua muralha nan, riparar su forte nan e conta na tur geração que ta bini. Mira, assim na Deus tá, nos Deus de tur eternidade. Et nos guia eternamente.